Дагъистанаса дир умумал, дун лъабабили наслу вуго. Дир эбелги, эменги, кӀудияв дадаги гьани гьавун вуго. Гьани гочун рачӀарал росулъ гьавун вуго. Дир инсул эбел гъояса ячӀарай йиго, 7 соналда йикӀун йиго. ГьитӀинай гӀадан. Нуж къабул гьарурал, нуж хьихьараб ватӀан гьаб буго. Гьаб буго, ниж гӀураб, амма нижер ракӀ добаги буго. Дагъистаналда. Дагъистан. Нижер кӀиго ракӀ бугонани абунани, цо Дагъистан буго, цо Дагъистаналъул хӀатӀида заз къанани, илъ гӀоло нижер уримес унтула. Ислам гьечӀонани миллат гьечӀо, мацӀ гьечӀонани миллат гьечӀо. Гьаб кӀиябго гӀадат-гӀамалги цадахъ хьихьизе ккола, нилъер умумаца бачӀара. Нилъеца абула, исламалде данде кколареб гӀадат батани, малги чӀван кьурулъаса гъоркье рехула, амма исламалде данде кколеб гӀадат батани, нилъеца цӀунизе ккола. Инсанасе жиндирго къавм, жиндирго миллат, жиндирго мацӀ бокьи гьеб миллиячилъи гурила. Миллиячилъи бугила дуда инсан рихин досул миллат сабаблъун, яги дуда дурго миллат досул миллаталдаса тӀадегӀан бихьи. Ниж апарагзаби горо. Дида апарагзабин аби, дун цояс хъамун вачун гьанив лъурав чи горо. Дир умумазалги горо. Гъоб биччаларе хӀалаха, гъоб ракӀ цӀунизе ккола. РакӀалда жани гӀарац лъезе бегьуларо. ГӀарац дурго кесени букӀайин абе. Гьаб щиб жо? Гьадинайищ буги Дагъистан? Аллагьу акбар! Дагъистанищ гьаб? Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал! Жакъаги нужее салам кьолеб буго КНК каналалъ ва иргадулаб «Эркенаб гара-чӀвари» абураб передачаялъ. Жакъасеб эфирин абуни нижеца сайигъат гьабулеб буго магӀарул халкъалъул ракӀалде щвеялъе, нилъерго миллаталъул бечедаб тарихалъе ва маданияталъе. Дагъистаниял ккола кьалбал къваридал гӀадаталги, бечедаб рухӀияб рахъги, гьелдаго цадахъ къисматги захӀматаб халкълъун. Нилъер миллатазул аза-азар вакилзабаз гӀумру тӀамун буго гӀагараб ракьалдаса рикӀкӀад чияр улкабазда. ВатӀан тун къватӀирги ккун, гӀагарал мугӀрузда ругьунаблъун букӀараб умумузул бахӀарчияб, яхӀ-намусаб, къамартӀаб гӀумруги, гӀамалги, тӀабигӀатги бихьулечӀеб мехалъ бичӀчӀула нилъерго кьалбал цӀунизе ккеялде кӀвар кьезе кколеб букӀин. Жакъа нижер гьоболлъухъ вачӀун вуго гӀасруялдаса цӀикӀкӀун заманаялъ цебе ГӀусманияб империялъул ракьазде гьижра гьабурал магӀарулазул лъабабилеб наслулъун кколев, мугьажирлъиялда ругел дагъистаниязда гьоркьов машгьурав хӀаракатчи, тарихчи, таржамачи ва хъвадарухъан ЧӀикӀаса ЖагӀпар Барлас. Эбелаб ватӀаналдаса манзил кигӀан халалъаниги, заман кигӀан гӀемер аниги, гьес цӀунун буго гӀагараб авар мацӀ, Дагъистаналъул тарих, цӀунун буго умумузул гӀадатал ва рухӀияб хазина. Дагъистаналъул ва Дагъистаналда гӀумру гьабулел халкъазул бицун хъварал тӀахьаздалъун нилъер гьитӀинаб мугӀрузул улка дуниялалдаго лъазабиялда тӀад гӀемерал хӀалтӀаби гьарун руго ЖагӀпарица. Жакъасеб гара-чӀвариялда нижеца бицен гьабила ватӀаналдаса рикӀкӀад рукӀадго, гӀелалъ гӀелалъухъе кин кьураб ва цӀунараб нилъер мацӀгун маданият абураб суал. Гьединго къисматалъул сухъмахъаз батӀи-батӀиял рахъазде рехун ругел нилъер гӀадамазе кигӀан кӀвар бугеб масъалалъун кколеб жидерго кьалбал лъай, гӀагараб ракь ракӀалде щвей абураб суалги. ЖагӀфар ХӀамжа, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Мун лъикӀ щварав? Аллагь разилъаги жакъа нижгун гьаб гара-чӀвари гьабизе нижехъе гьоболлъухъе вачӀаралдаса. Баркалла, Аллагь разилъаги, лъикӀ вуссара. Дунги вохун вуго нужеда аскӀов вукӀин, гьадинаб берцинаб цо хӀалтӀи гьаби, гьанир ругел дагъистаназеги жидерго мацӀги тарихги руунлъизеялъе гӀоло, цо нух рагьаралъе гӀоло. Нужер баракат, Дагъистаналъул баракат нужедаса гьанихунги бачӀана, иншаллагь, гьаб баракат Туркиялда, батӀи-батӀияб улкаялда ругел нилъер мугьажир магӀарулазеги пайда букӀина, иншаллагь. Аллагьасе Аллагь нилъ гьареги, нилъедасан баракат букӀунел гӀадамаллъун, я Аллагь, кирхун ананиги, кир ккананиги. ЖагӀфар ХӀамжа, хӀакъикъаталда гьаб хасалихълъиялъул къоялъ, яни рикӀкӀада, нижедаса рикӀкӀад бугоха затан Ялова шагьар, Яловалдасан сапарги гьабун, дида лъала мун вуго гӀемер хӀалтӀи букӀунев, Бодрумалда хӀалтӀулев вукӀунев чиха. Гьениса мун вачӀун вуго нижехъ сапарги гьабун, дуцго нахъ тараб гӀумруялъул нухалъулги, адабияталъул ирсалъулги, дуц гьабураб хӀалтӀабазулги, Дагъистаналдехун дур бугеб гӀишкъу, шавкъги, рокьиги нилъехъ балагьулел дагъистаниязе, магӀарулазе загьир гьабиялъул хьулалда. Гьединлъидал, ЖагӀфар ХӀамжа, тӀоцебесеб дие байбихьи гьабиз бокьилаан дуца бицани, мун кив гьавурав, кидал гьавурав, нужер умумул Дагъистаналдаса гьанир кин рачӀарал, кидал рачӀарал, гьелдасан байбихьи гьабуни бокьилаан. Баркалла. Аллагь разилъаги, тӀолабго Дагъистаналъе салам букӀаги, сахлъи букӀаги. Амин, я Аллагь. Дагъистан Аллагьас хьихьаги, тӀолабго Дагъистан. Дуниялалъулги Аллагьас сахлъи кьеги, иншаллагь. Дагъистаналъул хӀатӀида заз къанани, дир уремес унтула. Дир эбел-инсуца, кӀудияв дадаца, кӀудияй эбелалъ нижеда малъараб гьаб буго. Дагъистан цӀакъ ричӀчӀадаб бакӀ бугин абулаан дир кӀудияй эбелалъ. ЦӀакъ ричӀчӀадаб бугила, гъой чода тӀад лъабго моцӀалъ гьанихун щвайидал, гъолда цӀакъ-цӀакъ ричӀчӀадаб бихьулаан гъоб. Амма гьанчи 2 сагӀаталъ Дагъистаналде щола. Дагъистан бихьилагун телефоналъ кӀалъала. Аб Аллагьасул нилъее кьураб цо кӀудияб нигӀмат буго, алхӀамдулиллагь. АлхӀамдулиллагь. Яни Дагъистанасда дир умумал, дун лъабабилеб наслу вуго. Дир эбелги, эменги, кӀудияв дадаги гьани гьавун вуго. Гьани гочун рачӀарал росулъ гьавун вуго. Дир инсул эбел гъояса ячӀарай йиго, 7 соналда йикӀун йиго. ГьитӀинай гӀадан. ГьитӀинай гӀадан. Гъой ячӀилагун, хӀайваназул киналго мугӀруда реччан руго гӀодилагун. Гъозда руунлъарай гъой. Кьолбоца яхъила гӀадинан жинда ракӀ унтанила. Гъол реччан инагун, гъолги гъоратун, рукъ, хурзал, киналго гъоратун, жидерго йижара ватан гъобатун, магӀишат, яшав, нахътун. Кинабго гъобатун рикӀкӀалъизегӀан нахъеги балагьун, гӀодилагун жал гочун рачӀанила, гьижрат гьабунила жидеца. ЦӀакъ захӀматаб заман бихьун буго. Гьани гӀадат-гӀамал рекъоларо, мацӀ лъаларо, иклим батӀияб буго. Элъие гӀоло тӀоцебесеб заман захӀматлъун буго. Амма руунлъанагӀан, мацӀ руунлъанагӀан, турказул гӀадат-гӀамал руунлъанагӀан, туркалги азие къвал рагьун буго, хиралъун руго, диналъул вацал, яцалин амун къвал бан буго аздаги, азие бакьун буго, хуркьун буго, азие хӀалае гьабун буго. Гьединан нилъер умумал гьадинан руунлъун руго рачӀараб бакӀалде. Гъол тӀолалго умумал цо бакӀалъ тун гьечӀоха, гъоб махалъул политика гьабулел чагӀаца. БатӀи-батӀияб шагьаралда рикьун руго ал киналго. Цоял Мушалда тун руго, цоял Сивасалда тун руго, цоял ун руго Марашалда, цоял Балыкесир, цоял Ялавалда рикь-рикьун руго. Токаталде. Цой тун гьечӀо нилъер гӀадамал. ЦоятӀа тун гьечӀо. Элъие гӀоло нилъер мацӀги цӀуни захӀмалъун буго, цӀия гӀелалъе. Цо бакӀалъ гьечӀонани, мацӀ кӀалъайчӀонани кӀочон тола. Цебе гъоб махалъул политика чагӀаца къватӀиб, къватӀна мацӀ кӀалъазе толареб букӀун буго. Нилъер мацӀ. Нилъер мацӀ кӀалъазе толареб букӀун буго. Амма гьаб заман хисана, чанги заман ана, гьанчи нилъ гьаб улкаялъул, ниж гьанир гӀурал чагӀи, гьаб улкаялъул хасал гӀадамал руго. Хасал гӀадамал. Гьаб ватан нижер кӀиабилеб ватан буго. Умумазул ватан Дагъистан буго. Гъоб нижер эбелалъул, инсул ватан. Амма цӀакъ хирияб ватан. Нуж къабул гьарурал, нуж хьихьараб ватан гьаб буго. Гьаб буго, ниж гӀураб, амма нижер ракӀ добаги буго. Дагъистаналда. Дагъистан. Нижер кӀиго ракӀ бугонани абунани, цо Дагъистан буго, цо Дагъистаналъул хӀатӀида заз къанани, элъие гӀоло нижер уремес унтула. Машаллагь. АлхӀамдулиллагь. АлхӀамдулиллагь. Валлагь, амжа, хӀакъикъаталда дунги, дунго гӀадал гьанир рачӀаралги гӀажаиблъула, тамашалъула, гьев мун кӀалъалев куцалъ, Туркиялда гьавурав, гьанив гӀумру тӀамулев, мугьажирлъиялда вугев, магӀарулав, магӀарул мацӀалъ кӀалъалев вихьидал. Гьед дуца абун гъоб заманалъ букӀараб политикалъ дила течӀила нилъер гӀадамал цо бакӀалда. Нилъер лъала цо бакӀалда гӀадамаз цадахъ гӀумру гьабулеб бугониги, маданият бугониги, мацӀ бугониги, тарих бугониги, рухӀ-махӀ бугониги, гьеб кинабго жо цӀунизе бигьаяб букӀуна. Амма кӀудияб миллаталда гьоркьор рикьараб мехалъ, риараб мехалъ гьеб захӀматлъула. Нужеда гьедин мацӀ цӀунизе кин кӀвараб? Гьеб буго бищун аслияб суал жакъа. Яни гьаб рокьиялъ. МацӀалде рокьиялъ. Рокьиялъ. Ватаналъе рокьиялъ. Ватаналъул мацӀ цӀунила буго дуца. Гьаб мацӀалъул мунагьал гьечӀо, гӀурус мацӀалъул мунагь гьечӀо, турк мацӀалъул мунагь гьечӀо, ингилиз мацӀалъул мунагь гьечӀо. Аллагьас кьураб нигӀмат буго гьаб нилъер. АлхӀамдулиллагь. Гьаб нилъеца кин кӀочене теле? Нилъер гьаб кӀочон танани, Аллагьасул кьураб нигӀмат нилъеда бихьун кӀутӀи буго. Нилъер мацӀалъ хъвара аза-азарго тӀухьдул руго. ЦӀанги цӀакъи бечеда диниял, тарихиял, адабият малъулей тӀухьдул руго. Аб инкар гьабизе ккола гьаб мацӀ кӀочон танани. Жал нилъ нилъецаго кӀочон рукӀун ккола. МацӀ гьечӀони миллат гьечӀо. ГьечӀо. Ислам гьечӀонани миллат гьечӀо. МацӀ гьечӀонани миллат гьечӀо. Аб кӀиябго гӀадат, гӀамалги цадахъ ккезе ккола. Нилъер умумаца бачӀара гӀадат, гӀамал, об рехизе бегьуларо. Об реханани нилъги рехула. Нилъеца хьихьизе ккола нилъер иман, умумаца бачӀара ислам хьихьизе ккола, цӀунизе ккола, мацӀ цӀунизе ккола, гӀадат-гӀамал цӀунизе ккола, умумаца бачӀара тарих, адабият, культур цӀунизе ккола. Гьал цӀуничӀонани нилъ риун уна. Риананха нилъ батӀия цо халкъ лъугьуна. БатӀия цо халкъ. МагӀаруллъи абизе бегьуларо гъозда. Гъол батӀия цо халкъ буго. Гьел тӀасан бокьун буго амжа цо бецен гьабизе. Жакъа Дагъистаналда ругел магӀарул гӀун рачӀунел гӀел ругониги, 30-40 сон барал шагьаралда гӀумру тӀамулел гӀадамал ругониги, гӀемерисел данде чӀвала, мун щиб миллаталъул, магӀарулавин абула, амма магӀарул мацӀалъ кӀалъазе байбихьидал абула, гӀурус мацӀалъ жаваб гьабула, жинда магӀарулалъ кӀоларила кӀалъазе. Гьанже гъудинал чагӀазулгун хабар байбихьизе лъугьуна дун, яв, нилъер мацӀ цӀунизе ккола, нилъер тарих цӀунизе ккола. Гьагъа бакӀалдасан абула цинги, цо мекъса пикру буго гӀадамазда бичӀчӀун, гьеб дила миллатчилъи лъикӀаб жо гурила, яни миллатчил, миллиячилик, я гьеб лъикӀаб жо гурила. Ниж миллиячи гуро. Эвет, гьеб буго бичӀчӀизабиз бокьун. ГӀемерисев чиясда кколеб буго жиндирго мацӀалде, жиндирго миллаталде, жиндирго ватӀаналде бугеб рокьи гьеб жо миллиячийин абунха. Нилъер имам ШафигӀ, рахӀимагьуллагь, нилъер мазгьабалъул имам, имам ШафигӀас абулеб буго, инсанасе жиндирго къавм, жиндирго миллат, жиндирго мацӀ бокьи гьеб миллиячилъи гурила. Миллиячилъи бугила дуда инсан рихин досул миллат сабаблъун, яги дуда дурго миллат досул миллаталдаса тӀадегӀан бихьи, досул миллат къабихӀ гьаби, къадар гьаби, гьеб бугила миллиячилъи. Амма нилъер гӀадамазда, субхӀаналлагь, гьеб мекъ бичӀчӀулеб буго. Цоги гьенисанго бачӀун дуца абуна гъоб умумузул гӀадатги цӀунизе кколила. Гьебги битӀараб буго. Нилъеца абураб мехалъ умумузул гӀадат цӀунизе кколин, гьеб мехалъги абула нилъеда, гӀадат щиб дила букӀун, нилъер ислам бугила. Яв, ислам бетӀералда лъола нилъеца, гьелда абулеб рагӀи щибниги букӀунаро, абизги данде кколаро. Нилъеца абула, исламалде данде кколареб гӀадат батани, малги чӀван кьурулъаса гъоркье рехула, амма исламалде данде кколеб гӀадат батани, нилъеца цӀунизе ккола. Гьелъие бищун кӀудияб мисал бицине щиб бугеб? ХӀатта нилъер исламияб диналда, усулул фикъгь абулеб гӀелмуялда жаниб къагӀида буго, аль-гӀада мухӀаккама абураб. ШаргӀияб нас, Къуръаналдасан аятниги гьечӀони, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисниги гьечӀони, цо кинаб бугониги пишаялъе хӀукму къотӀизе, ижтигьадияб масъалаялъе гьагъа бакӀалда нилъ балагьула умумазул гӀадаталъухъ. Гьагъаб ракьалъул гӀадат кин букӀараб гъоб. Гъоб лъалечӀо гӀемерисев чиясда. Гъоб лъанкӀутӀи гӀилму гьечӀолъи. ГӀилму гьечӀолъи, жагьиллъиялъ, цӀалун гьечӀо, жедерго тарих лъаларо, дин лъаларе чагӀада эб кин лъали? Гьеб хадис абулуге. Эб кин лъали? Элъие гӀоло гъоб гӀадат-гӀамал цӀун лъимаде гъоб бахизабизе ккола нилъеца, баччизе ккола. Гъозул бер раязел гӀоло. Гъол магӀарулазул лъимал руго. Гъол магӀарулазул лъимал батӀия халкъалда жанир риизе тей кӀудия хиянатлъи буго. Гьеб бегьулеб жо горо. Валлагьи, гьедин бегьулеб жо горо. Буго жакъ. Гьанчи щибин абиле? Гьанчи бакӀ бачӀанаха абизе ккола гъоб. Гьанчи нижеде абула, Туркиялде рачӀараб магӀарулазде абула, апарагзаби. Ниж апарагзаби горо. Мугьажирзаби руго. Мугьажирзаби, апарагзаби щибин абули дица абизин дуде. Дуде лъалеб батили дидацаги гӀемер. Амма гӀайиб гьабуге, апараг дида кколаан мугьажирин абун. Дида малъара, дир умумаца малъара апарагзабиялъул рагӀи дица дуде бицизе. Дир умумаца дида абун, апарагзабин абулел чагӀи нилъер ханзабазул заманалда, батӀи-батӀияб улкабаца хъамун рачӀара лъималги, алдолги, росда рагӀалда бара гьитӀи-гьитӀина рукъзада жани гӀумру гьабулел чагӀи рукӀанила, гъос хъулухъ гьабулаанила нилъее. Нилъер умумазе хъулухълъи хӀалтӀизе, хъулухъ гьабун хӀалтӀизе. Гъол нилъеда жобезе толароанила. Росда рагӀалда рукӀара гӀадамал рукӀанила гъол апарагзаби. Гьанчи ниж Туркиялда апарагзаби горо. Нижер жаниса парламент вахъун вуго, кӀудия аскарзаби рахъун вуго, кӀудия диния гӀилму бугел чагӀи рахъун вуго, бокьараб бакӀалде гӀумру гьабизе нижер доши буго, рес буго, гӀилму бугев чияс щибаб жо гьабизе кӀола, ниж апарагзаби горо. Гъоб цӀар лъура чагӀаца сунда рекъон цӀар лъезе Ургъана гъоб рагӀи батизе батанин ккола, гъоб мехсатул рагӀи буго. Нижее рекъараб рагӀи горо. Гъоб апарагзабин абунаха, дир уремес бекула. Дир уремес бекизе гъосул хӀакъ гьечӀо. Дида апарагзабин аби, дун цояс хъамун вачун гьанир лъурав чи горо. Дир умумазалги горо. Бокьун рачӀарал чагӀи руго ниж гьижра гьабун. Ще, гъобакӀал гъоб заманаялъ, гьаб заманайин абула гьечӀо дица, гъоб заманаялъ исламги, эркенлъиги цӀунизе кӀвечӀогун, хъул гъорехун динги, гӀадат-гӀамалги цӀунизеялъ гӀоло гьанир рачӀарал чагӀи руго. Хъамун рачӀарал чагӀи го, жалго рачӀарал чагӀи руго. Зулмуялда гъоркьас гьижра гьабиз буго. Зулмуялда гъоркьас тӀурун рачӀарал чагӀи руго. Элъие гӀоло гъозде апарагзабин аби гӀайиб буго. Гьебги бачӀин буго гъоб нилъецго бицун букӀар мацӀ лъангутӀиялдасан. МацӀ лъалеб гьечӀо амжа. Гьеб буго жакъ кӀудияб проблема Дагъистаналъул. Жакъа Дагъистаналда, машалла, Аллагьас бер ккогеги, лъикӀ мацӀал кӀалъалев вуго мун магӀарул мацӀалда. Дун нечон вуго. Астагъфируллагь. Дие бокьара хӀалалда кӀалъала кӀвезе гьечӀо, рай гӀела гьечӀо, ракӀалда бугеб пикру бициялъе гӀоло дун нечон вуго, амма дие захӀматаб суалал кьоге. Дида бажарула гьечӀо гӀемер бацӀцӀад кӀалъайзе. Дида гъоб лъала. Пикру баян гьабизеялъе гӀоло бечедаб мацӀ къварагӀула. Гъо бечелъи цӀунизе кӀун гьечӀо гьанлъизегӀан. Бакъун хутӀуларо араб бакӀалъ. Амма гьеб гӀола гьечӀо. Яни тӀухьдул цӀалара тӀухьдул пикруялда бичӀчӀизе ккола. Гъоб элъие гӀоло гӀемер хӀалтӀизе ккола, мацӀ гьедагӀан мугьимаб цо жо буго. ДутӀа гӀайиб кин гьабулеб, дуц абулеб буго, гъоб дила жинда ракӀалда бугеб жо къватӀиб абизе гӀолеб куцалъ мацӀ лъалеб гьечӀила. Яв Дагъистаналда руг нижедги лъаларо гьеб. Дагъистан гӀумру гьабур нижедги лъаларо. Нилъер кӀудияб проблема буго амжа, дун гьаб цо гьанир ругел, нилъер мугьажирлъиялда ругел магӀарулазул лъималазда магӀарул мацӀ малъулеб цо тӀехь хӀадурулев вукӀана. Гьанже батӀи-батӀияб Дагъистаналда дуба гьаниб кьагӀарал магӀарул мацӀалъул тӀахьал хал гьабулаго, дун тӀаде ккана Азербайджаналда кьагӀараб магӀарул мацӀ малъулеб тӀехьалда. Доб Закатала батаниги, Белакан батаниги, Шеки батаниги, дура ругел магӀарулазе кьабараб. Яни бегьулеб куц буго, лъикӀаб куц буго, магӀарул мацӀ малъулеб буго, алифбаялда тӀасан байбихьун. Амма цинги щолеб буго гъоб адабияталъул бутӀаялде, гъоба хъван буго: «Ниж руго азербайжанал. Ниж ругила азербайжанал, Азербайжан хӀукуматалъ нилъее гьаб гьабун буго, доб гьабун буго, лъикӀлъи гьабун буго, гьаб миллат бугила нилъер кӀудияб миллат», я, беццун буго. Тамам, бецциз бегьила живго гӀумру гьабун бугеб пачалихъ. Хадубги хъван буго гъоб машгьурал гӀадамазда гьоркьоб Низам, иш гъосда цӀар Низам Генжеви иш гъов кколевали Азербайжаналъул. Гьанчи Россиялда ругелахъ босани, дузда батӀияб къагӀидаялъ малъула. Гьанчи Туркиялда ругел росани, турказ мацӀалда гьоркьоре, Туркиялда ругел магӀарулаз турказул рагӀаби хӀалтӀиз гьарула. Гьединги цо-цоцазда ричӀчӀунгутӀиял кколел рукӀун нилъерха. Дуд кин бихьулеб, гьаб магӀарул мацӀ цӀунизе гьаниб Туркиялда рес бугищ? МагӀарулазул лъималазда гьоркьоб. Гьелъие щиб гьабиз кколеб гьеб цӀуниз кканани? Рес гьечӀо жо гьечӀо гьаб дуниялалда. Аллагьас нилъее гӀакълу кьун буго. АлхӀамдулиллагь. АлхӀамдулиллагь, нилъее Къуръанин абун цо тӀехь кьун буго. Аварагин абун цо цевехъан кьун буго. АлхӀамдулиллагь. Нилъер имамзаби руго. Хурхара, бечеда адабият буго. Киналго гьал нилъеда лъананани, Къуръанги бичӀчӀанани, аварагазул нухги нилъеда бичӀчӀанани, имамзабазул гӀумруги нилъеда лъанани, бичӀчӀанани, нилъеда бихьула, нилъеца кина нух кквезе бугеб. Гьанчи нилъер гӀадат-гӀамал гьанир вугеб магӀарулазе, гьаб бакӀалъул адабият, туркалъул адабият лъай захӀматаб горо, лъайзеги ккола. Вугеб бакӀалъул гӀадатги, гӀамалги, адабиятги, сиясиялги, щал руге, щал гьечӀе, гъол лъайзе ккола нилъеда. Амма гъол лъалагун, нилъер адабият рехун тезе бегьуларо, нилъер кӀудиял рехун тезе бегьуларо, кӀочон тезе бегьуларо. Гъозда цадахъ нилъералги, нилъерго лъималазда малъизе ккола. Гьанчи дица гьабураб цо хӀалтӀи букӀана, гьанир ругел лъималазе гӀоло, гьале авар мацӀ кин руунлъуле, гьале авар мацӀ кин кӀалъале, гьанчи аваразул гӀадат-гӀамал кин букӀуне, гьеб дица киналго гьани нилъер ругел лъималазе руунлъизеялъе гӀоло, релъедаги къадги хӀалтӀун, кванайчӀогун, хьитал росичӀогун, ретӀел босичӀогун, дица гьаб хӀалтӀи гьабуна, алхӀамдулиллагь. ГӀатӀамас диде абичӀо гьаб хӀалтӀи гьабейин, амма дир тарих кӀочон теларе хӀалахъан, дир мацӀ, гӀадат, гӀамал кӀочон теларе хӀалахъан, нилъер лъимада, нилъер бачӀинаб буги гӀелалда маракъги гьабун, цӀалейин абун. Элъие гӀоло гьаб цӀунизе ккола нилъеца. Гьаб мацӀги, нилъее бачӀара исламалъул берцина ахлакъги, гӀамалги нилъеца цӀуничӀунани, нилъ батӀия халкъалда жани риун уна. Риун уна, хинкӀал киндаго гӀадамада лъала, Америкаядаги лъала, туркадаги хинкӀал гьаризе лъала, гӀурусадаги хинкӀал гьаризе лъала. Руунлъун руго, гьаб культур буго, яни кваналъул культур буго. Яни гӀайиб, бечелъи буго, амма мацӀ, ислам батӀия жо буго. Нилъ цӀунуле жо гъоб кӀиябго буго. Ислам буго, мацӀ буго, умумазул тарих буго, умумазул нилъее тара аманатал руго, гъол цӀуничӀонани нилъ рил унуна. Гьеб бакӀалдасанго пикру гьабураб мехалъ, гьаб магӀарул миллатгӀан, дица тӀубанго абулеб гьечӀо, яни магӀарул миллат гӀезегӀанги мацӀги бокьулел, жидерго миллатги бокьулел гӀадамал руго магӀарулаз гьоркьо. Амма гӀемерис данде чӀвалел гӀун рачӀунезда кутакалда къимат бичӀчӀулеб гьечӀо гьаб мацӀалъул. Дица цо мисал абила, гьаб Игъдиралдасан Нахчеваналдехун ин вукӀан дун, Азербайджаналъул бакӀ гьечӀищ хадуба. Гъоб синиралда гӀурхъиялде щведал, гъова вахъун чӀун вукӀарав гъов гӀаскарияв гуро гъов вукӀарав, гъоб гюмрикчи. Гъов чияс абуна хъажар мацӀалъ байбихьан кӀалъазе, азербайжан мацӀалъ. Дица гӀурусалъ абун, дида азербайжан мацӀ бичӀчӀуларо, дун азербайжанав гьечӀин абун. Гьас абулеб буго, жин лъалилаха мун азербайжанав гьечӀевлъи. Вагь, дун гӀажаиблъан. Дица абуна, тамам, щайха мун дида лъалевги вукӀадго азербайжаналъ кӀалъарав? Хадуб гъос абуна гьадинаб рагӀи. Живго жиндирго миллат къимат гьабулев чияс кидалниги абуларила тӀоцебесеб рагӀи дандечӀварав чиясда батӀияб мацӀалдалъун. Гьанчи дусул доб гьабураб пиша битӀун бугин абун дулъи къимат кьолев дун гуро. Дица абиз бокьараб буго гьаб бакӀалда цоги миллаталъул гӀадамазда жодорго мацӀги миллатги гьагъадагӀан берцин бихьула, гьагъадинаб къимат-къадру кӀудияблъун бихьула. Гьанив вачӀараб бакӀалдаги амжа дида гьаниб батана Туркиялда ругел цере арал мугьажирзаби. Татаразул муго мацӀ малъулеб цо дернек батана гьаниб, данде ассоциацияйин абул гӀурусалъ. Гьединго гьаниб черкезасул буго жедерго мацӀ малъулеб бакӀ. Чачаназул муго жедерго мацӀ малъулеб бакӀ. Яв гьал Дагъистаналъул, диц гьоркьос гӀицӀ рахъун магӀарулал абулеб гьечӀо, Дагъистаналъул миллатал, даргина вукӀа, аби, лакица вукӀа, лезгия вукӀа, магӀарула вукӀа, цогӀагиязул батичӀо. 2019-абилебищ, 20-абилеб соналъ доб Сивасалде ун рукӀан ниж. Сивасалда ругел Учтепе абулеб росулъ росдал жамагӀатги данде бакӀарун, дура руго ханилъерго ГӀабдуллагь Генчги цоги батӀи-батӀиял гӀадамал магӀарулал. Цебелъун букӀана суал гьаб магӀарул мацӀ цӀуниялъул. Шагьаралда захӀмат буго. Щай гурони, цо гьаб бакӀал нилъеца мацӀ малъулеб бакӀал рагьани, мадраса рагьани, цояв доб цояв рахъалда вукӀун, цояв гъоб цояв рахъалда вукӀун, рачӀине захӀмалъул. Амма росулъ бигьаяб буго, гьитӀинаб бакӀалда. Гьанже росдал мажлисги гьабуна, киназго абуна лъикӀаб пикру бугила, жодоеги къварагӀун бугила, Дагъистаналдаса хӀатта мугӀалим вачӀун гьанив чӀолев вугони цо чан заманаялъ, жал хӀадур ругел гьесие харжги чӀезабизе. Тамам, лъикӀаб буго, гьабила гьеб кинабго, бицунаго гьабулаго, ишкал ккана нижер алифбаялда. Гьанже гьаз абуна, валлагь, дил гьанже гьанир ругел чагӀазе цӀидасан байбихьун кирилл алифбаялде ине гьеб захӀмат бугила. КъваригӀун бугила латин алифбаялда магӀарул алифба. Яв, гьанже гьеб лъаларо гьанже. Лъиц гьабулеб гьеб, лъиц бахъулеб гьеб, гьедин букӀана гьеб суалги. Дида лъала, мун цо заманаялъ магӀарул мацӀ малъизин авун лъун вукӀинги гьаниб Туркиялда ругел мугьажирзабазда. Гьеб кин букӀараб цо бицани, гьебги бокьилаан. Яни гьани чан соналъ цебе Истанбул метрополалда цо магӀарулазул дернек рагьун букӀана. Гьаб дернекалъ жидерго умумазул мацӀ тӀоцебе цо малъизеялъ гӀоло хӀукуматалъги изну кьун буго. ТӀолалго мацӀал руунлъизе бигьалъун буго гьанчи. КӀалъайзеги бигьа буго, жидерго кечӀ ахӀизеги, жидерго кьурди гьабизеги, щияб зо парахат буго гьанчи, захӀматаб къо гуро. Гъоз чанги заманалъ диде гьадин абуна, вачӀайин гьаб мацӀалъе гӀоло нижее хӀалай гьабейин. Дица кагӀан къабул гьабичӀонаниги, гъоз дун божизавуна. ВачӀана, цо моцӀалъ ази Ялаваса ун вачӀана. Щибаб дарс лъезе ялуас гьанив вачӀуна Стамбулалде? Ялуаса ун вачӀана щибаб анкьилъа. Цо анкьида жани. Гамидги рекӀун. Гамидаги рекӀун. ХӀадурлъиги, рокъо хӀадурлъиги гьабун, щиб малъизе буге, кин малъизе буге. Кирилл алфавиталда рекъон дица магӀарул мацӀазе малъизе байбихьана. Амма балагьана, кӀиабила анкьалда загӀиплъана, ункъабила анкьалда гӀадамал тӀагӀана. Дунго цохӀо хутӀана. Малъизе чи хутӀичӀо. Къедадайищ балайили дун гьадина, кив балайили? Дица абуна гьаб бегьулеб жо гурун. Нилъер уремес бухӀизе кколин цуда. РакӀаса бокьизе кколин гъоб. Дун ялаваса вачӀинав вуго, мун Истамбулалъа цо къватӀнаса цо бакӀалде вачӀизе кӀола гьечӀо дуе, дуе ой махалъ мацӀ бокьун гьечӀо. Дуе ракӀ бухӀун гьечӀо гьав мацӀалъе гӀоло, яни ургъел гьечӀо дур. Ургъел гьечӀев чиягун нухде лъугьизе бегьуларо. Ургъел букӀизе ккола гьаб ракӀалда. ТӀоцебе ургъел букӀизе ккола. Аллагьасул тӀура цо аманат буго гьаб мацӀ. Щай кӀочонзе толеб? БитӀар буго. Нилъеда гъоб цохӀо гӀурус мацӀалда яги ингилис мацӀ букӀа, яги турку мацӀ, яги гӀараб мацӀалда гӀей гьабун, нилъ рукӀиналда жаниб хӀикмат букӀарабани, Аллагьас нилъ киналго гъоб мацӀги кьун рижилаан. Нилъее щивасе Аллагьас мацӀ кьун буго лъазабизе. Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго, жинсил нуж батӀи-батӀиял миллаталлъун, халкъаллъун рижун ругила, нуж цоцазда лъазе рукӀине абун. Гьанже, Амжад, дид бихьулеб буго гьеб мацӀалдехунги, нилъерго тарихалдехунги маракъ гьабунгутӀи, рокьи гьабунгутӀи бачӀунеб буго гӀун рачӀунеб гӀелалъул нилъерго умумулги гьезул тарихги лъангутӀиялъ. БитӀараб. Нилъер рукӀана, нилъ руго гьитӀинаб миллаталъул гӀадамал. Ракьги Дагъистан Аллагьас гьитӀинаб кьун буго нилъее, амма гьунар кӀудиял кьун. Гьунар кӀудиял гӀадамал руго. РакӀ кӀудиял гӀадамал руго. Керен гӀатӀидал гӀадамал руго. Нилъер миллаталдаса гӀемер рукӀана батӀи-батӀиял рахъазда жалго рихьиз гьарурал гӀадамалха. РукӀа абе гьел диниял гӀелмабазда жаниб гӀалимзаби, рукӀа абе гьел дунявиял гӀелмабазда жанир гӀалимзаби, рукӀа абе спортчагӀи, рукӀа абе гъол политикал, сиясатчагӀи, гӀемер рукӀана гьел Дагъистаналда. Гьанже дие бокьилаан лъазе, гьединал цо цере тӀурал машгьурал гӀадамал, кесенликле чӀван къотӀун гьанирги рукӀана гьел, лъала рукӀараллъи. Гьездаса дида лъала гъов Мустафа Дагъистанлы. Гьев вукӀана Гугарухъан. Гугарухъан вукӀана, лъабцӀул дуниялалъул чемпион вахъарав, кӀицӀул Олимпиялъул чемпион вахъарав магӀарулав вукӀана. Гьединго гьанив вукӀана ГӀусманиял заманалъа Шейхул Исламин абураб цӀаралъе жив мустахӀикъларав Миякьоса шайих ГӀумар-хӀажи Зияуддин. Гьединго вукӀана Мегьмед Шамил Шаплы, имам Шамилил вас, Гъази МухӀаммадил яс, Написатилги вас. Жакъа машгьураб Туркиялда бугеб футболалъул клуб «Бешикташ» жинца гӀунцӀарав, гьелъие кьучӀ лъурав чи. Гьел тун батӀиялги цоги-цоги ругищ, Амжад, гьединал цӀарал ругел гӀадамал Туркиялда рукӀарал? РукӀунарищха? Дица гьелда тӀад «Гьижраялда Дагъистанин» абун кӀудияб цо тӀехь ккана. Яни гьанчи гъоб тӀехь гьаниб босе кӀочон тун буго, гьаниб лъун кӀочон тун буго, «Гьижраялда буги Дагъистан». ГьадагӀан цо тӀехь. ГьадагӀан цо тӀехь букӀана, гьазда жани кӀочон тун буго бачӀизе. Гьижраялда буги гьениб гьечӀо. Марашалда, Мушалда, Истамбулалда, нилъер тӀолабго Туркиялда гӀурал магӀарулал, чӀухӀарал бакӀалда хӀалтӀулел магӀарулазул биографи дица нилъер гӀолохъабазе гӀоло цебе лъуна. Гъозда жаниса рищичӀо дида. ЦӀакъ щулия иман буги чагӀиги руго, жагъал буги чагӀиги руго, амма жедерго хӀалтӀухъабазул тӀогьир руги чагӀи руго. Гъол киналго цо бакӀалда дица рищана. Гъоб тӀехь имам Шамилие сайгъатлъун кьуна дица. Машаллагь. Гьанже гъоб тӀехьалъул кӀиабилеб басмаялда бахъизе цӀия-цӀия гӀадамалги ратана. Иншаллагь, гъоб тӀехь лъугӀана. Дица гъоб дирго харжалъ бахъун букӀана. «Гьижраялда буги Дагъистан», гъоб бечелъизабуна дица гъоб тӀехь. ЦӀакъ жани цӀия-цӀия чагӀиги ратун, профессорал, гӀилму бугел чагӀи, диниял чагӀи, аскерзаби, генерал, эмахал гьаб санагӀатчи, артистал, нилъер магӀарулал, Дагъистаналъа рачӀарал, гьани, гьитӀина халкъалъул кӀудия гьунар бугел чагӀи Туркиялъул адабиятги, санагӀатги бечелъизе цӀакъ кумек гьабун бугел чагӀи руго. МагӀарулал гьадингоя чагӀи горо. Элъиол гъозул мацӀги гьадингоя мацӀ горо. Гъоб цӀунизе ккола. Гъоб мацӀ биланани гъол магӀарулалги рилула. Гьа, цӀар рагӀула цо гьав Дагъистаналъа вачӀара цо чи. Щив чи? Гьасул мацӀ щиб жо? Тарих кибиги? Гьазул умумал щал чагӀи? Гъоб лъайзе ккола нилъер цӀияб бачӀана гӀелалда. Шамилил гӀумру, Гъази-МухӀаммадил гӀумру, ХӀамзатил гӀумру, цере рукӀарал ханзабазул гӀумру, гъоб лъайзе ккола нилъеда. Гъозул бачӀараб гӀадат-гӀамал лъайзе ккола. Гъоб цӀуничӀонани, гъоб чӀухӀи цо пайда букӀунаро. Гьа, дун профессор лъугӀун вуго, сахлъиялъул профессор. Кисайила мун Дагъистан, дида умумаца абулаанила, нилъ Дагъистанаса рачӀарал чагӀи ругила. Гьеб гӀолищ? ГӀоларо. Гьеб гӀоларо. Гьале турказул халкъаса, Булгария, турк халкъ буго. Амма гъоз щиб гьабура? Дин билизабуна. Турказул гӀадат-гӀамал тана, гьанчи булгариял лъугӀана гъол. Гъол туркал руго. Мажарал туркал руго. Амма турказул дин танахъа, исламият реханахъа, турказул мацӀ реханахъа, гъол гьанчи булгариял лъугӀана, мажарал лъугӀана. Гьеб нилъеца гьабизе бегьуларо. Гьаб нилъеда бихьулеб буго, цебе буги, нилъеда бихьулеб баянаб жо буго. Дуниялалда цо жо реханани, рехараб бакӀалда батӀияб жо бачӀуна. БачӀуна. ЧӀобого жо бакӀ хутӀуларо. ЧӀобого толаро гъоб. Гьелъие гӀоло нилъеца нилъерго мацӀги, динги, гӀадат-гӀамалги ракӀаса реханани, гъоб ракӀ батӀияб жоялъ чӀезабула. Нилъ батӀияб цо халкъ лъугӀула, нилъ гӀурусалги лъугӀуларо, туркалги лъугӀуларо. Бамбашкаин, аб турк мацӀалъул цо рагӀи буго. Яни диц абил дуда щал лъугьунел. Дузул даражаялдеги рахунаро, нилъергоги тола, гьоркьоб бакӀалъ хутӀарал гӀабдалзаби гӀадин хутӀула. Гьединан буго. Эбет. Гьелъие гӀоло гъол гӀабдалзаби рукӀинаре хӀалалда, нилъецаго, нилъерго умумазул динги, нилъер умумазул тара мацӀги, адабиятги, культурги, гӀадат-гӀамалги рехизе бегьуларо. Гьанир ругездаги реханани, ниж рил ун уна, нижер лъимал гьанчи, ниж дун хӀинкъун вуго. Гьаб цӀияб буги, бачӀинаб буги гӀел, бил ун ине хӀинкъун вуго дун. КӀиго-лъабго, цо наслуяса хаду мацӀ Туркиялда кӀочон тун уна нилъер. Субханаллагь. Гьа, гьанчи нужер гьаб хӀалтӀи цӀакъ баракат буги цо хӀалтӀи буго. Аллагьас баракат лъезабеги. Баракат цӀикӀкӀизабеги, иншаллагь. Амин, я Аллагь. Цо гали тӀоцебе рехулей гари захӀматаб буго. Кидаго. ЛъикӀлъиялъе рехулей гари захӀматаб буго. ШайтӀаналъги толаро гъоб лъикӀлъиялъе гари рехизе, гӀадамацаги толаро. Инсан шайтӀаналъги толаро. Инсан шайтӀаналъги толаро. Гъолъи дуниялалъул боцӀиги къварагӀула. Цуда гъоб хьихьизеялъе гӀоло. Нилъ кванайчӀонани гӀумру гьабизе кӀоларо, гъоб черх цӀунизе ккола. Нилъер гьаб хӀалтӀи цӀунизеялъе гӀологи, нилъер бечедаца квер кквезе ккола, мугъ кьезе ккола, нух рагьизе ккола, кириги гьал чагӀи. Дица гьаб тӀехь дирго харжги къотӀизе къотӀун, мукъулукъаса чедги кваначӀун рахъарал тӀухьдул руго гьал. ЦӀализеялъе гӀоло. Цо чияс босуларо нилъер магӀарулаца. Амма дица дун хванахъа, гьалда тӀад хӀалтӀизе ругел цӀия гӀелалъе гӀоло, цо гали рехарав чи къваравула гъозие, щкин хӀалтӀи гьабун буго, балагьизеялъе гӀоло. Гьаб бечед гьабизе ккола гьаб хӀалтӀи. Гьалда тӀад гали галабилъизе ккола, цебе инабизе ккола. Амма дида гьал хӀалтӀи гьарилагун, балагьана, гӀадамаз гьадинан хӀалтӀи гьабун гьечӀо, цӀакъ захӀматаб къоял рихьана дида гьалгощина тӀехь-тӀухьдул руссизарагун, хъвалагун, цӀалулагун, данде гьарулагун, гьаб дица хъвала, басмаяса бахъула, гьаб тӀехь дица гьадин жилд гьабула, цо-цо нумуна щибин абули, цо-цо Нумунаха, цо-цо мисал хӀисабалда. Цо-цо мисал хӀисабалда хутӀизеялъе гӀоло. Гьал басмаяса рахъун гьечӀо гьал тӀухьдул. Рахъизе чиги гьечӀо. Басмаяса рахъизе кумек гьабизе чиги гьечӀо Туркиялда. Амма дица дун хванахъаги гьаб хӀалтӀи гьабулзе чиясе цо нуцӀа рагьана, алхӀамдулиллагь. АлхӀамдулиллагь. Дица гьанлъизегӀан нилъер адабият, культур цӀунизеялъе гӀоло, 50-яса цӀикӀкӀун хӀалтӀи гьабун буго. 50-яса цӀикӀкӀун, нилъер тарихалъул, мацӀалъул, адабияталъул, культуралъул, нилъер Дагъистаналда бугеб, гьанчи ругеб хъвадарухъазул хъвайи, таржумаби, Дагъистаналъул маргьаби, бицинкӀаял, ал дол киналго ракӀарун, турк мацӀалда руссун, нилъерго гьанир ругел лъимада нилъер адабият кӀочон телар хӀалахъан. Нилъер умумал, Шамилил гӀумруялъул хӀакъалъулъ хъван буго. БатӀи, гьале, гьаб КӀикӀуниса буго Шарафутдин, гьазул лъабабилеб бахъизе буго, иншаллагь. Гьаб гӀурус мацӀ, турк мацӀ, магӀарул мацӀалъул сөзлик буго. ТӀад гьадан хӀалтӀун, захӀматаб къоял рихьун, гьаб данде гьабураб. Яни ще, гьалъухъа дица гӀарац-марац бачӀуларо, Амма гьаб хванахъа гьал тӀихьдул гуцӀайин лъималазе абураб хӀалтӀи буго гьаб. Гьедин. Яни, ракӀ унтун буго. РакӀ унтун буго. Гьаб нилъер гьадинги рагӀула, Дагъистаналда, росабалда нилъер мацӀ дагьа-макъа цӀунила бугила, шагьаралда рачӀанахъа, тӀагӀунеб бугила. Дагь загӀиплъила бугила, билун ина бугила. Гьеб рагӀанахъа дир ракӀ унтула. Дагъистан дир ватан буго. Дагъистаналда жиндирго магӀарул мацӀ кӀочон тезе бегьуларо. Бегьанани гъол магӀарулал горо. КӀочон тара чагӀи магӀарулал горо. Жиндирго мацӀ кӀалъазе нечарав чи магӀарулав горо. Дун ислам вугин, дун магӀарулав вугин абун кӀутӀи бахчанани, гъов чи исламги горо, магӀарулавги горо. Жакъ лъалищ амжа, гьеб жо гӀаксалда хисиз гьабун буго. Гьанже нилъ гӀадамазда, дагъистаниязда гьоркьоб буго, хӀакъикъаталда гьадинаб цо пикру, гӀурус мацӀги тун, мун магӀарул мацӀалда кӀалъазе жувуни, гӀадамаз абиз буго, гьа, гьасда гӀурус мацӀ лъалеб гьечӀила. Яни гъудин, цо рогьо гӀадин, цо нечолев вуго магӀарул мацӀалъ кӀалъазе. Дида, алхӀамдулиллагь, дица гӀурус мацӀалда гӀайиб гьабуларо, гӀурус мацӀ лъикӀ руунлъизе ккола. ГӀурус, нилъер мадугьал буго. Гъол мадугьал кӀудияб улка буго гӀурус, кӀудияб бечеда технологи бугев, гӀилму бугев улка буго. Дица гьанир ругел, гъоре цӀалдезе ара, гъораса рачӀара цӀалдохъабазе абула, нужее кӀудиясо пайда бугин, гъодин кӀудиясо мадугьал вукӀин. Ще, гъозул университетаби кӀудиял руго, гӀилму гӀемер буго, адабият цӀикӀкӀара бечеда адабият буго, гӀурусазул Толстой, Лермонтов, Пушкин. Пушкин, яни, нус-нус нежеца цӀалара гӀурусал адабиятчиял руго, чӀухӀара адабиятчи гъол, Толстойин абура чи. ЧӀухӀара цо чи вуго, чанги хъвара романал нежецаги цӀалана, турк мацӀалда русизарура. Илъи гӀоло, гӀурус мацӀ гьайи, нилъее цӀакъ кӀудия адабияталъул цӀикӀкӀин, цебе иниялъ гӀоло пайда букӀизе буго. Бечелъи буго мацӀалъ. Бечелъи буго, бечелъи буго. Нилъеца гъо бечелъи хӀалтӀизабизе ккола. Яни, Москвалда, Ленинградалда цӀалулеги университеталда ругел магӀарулаца жедерго адабиятги цӀунун, гъубаса гӀилмуги босун, Дагъистан цодаги цебе гьабизе ккола. Цебе гьабизе ккола. Ще, гӀилму бугеб цо улкаялъул мадугьалзаби руго нуж. ГӀагарда бугеб бакӀ буго. Гьелъие гӀоло нилъ гӀакълу хӀалтӀизабизе ккола, бетӀер хӀалтӀизабизе ккола. Гьаб заман бетӀер хӀалтӀизабулеб заман буго. Гьеб битӀараб буго, валлагьил, цоги гъудинаб пикраби рукӀун руго гӀадамазул. Гьанже доб гӀурусал церетӀун рихьани, гӀадамазда кколеб буго, вагь, гьал гӀурусал церетӀун руго щай? Гьазда ботӀрода кӀаз гьечӀо, гьазул мисалалъе хьвада-чӀвади гьадиниса буго, гьал батӀиял дузул культура, дузул маданият босани, дол гӀадин церетӀолин кколел руго нилъер гӀадамазда. Кколаро. Гьеб битӀараб буго, кколаро затен. Кколаро, гьеб рил ун уна. Рил ун уна, унги руго. Гьа, ще гьаб кӀазги нежер умумаца бачӀара диналъул амру буго, умумаца бачӀара гӀадат-гӀамал буго, берцина гӀадат буго, нилъер батӀия культур буго. Нилъер мадугьалазул батӀия культур буго. Гьеб гӀайбал жо горо. Гъоб жедерго культур цӀунула гъоз, нилъецаги нилъерго культур цӀунузе ккола. Рил иларе хӀалахъан. МагӀарулал рукӀизе хӀалахъан, нилъерго культур цӀунизе ккола. ЦӀуни-цӀуни нилъ рил ун уна, ассимилят лъугьула. Яни, гьанчи гьадин абунани, дие Шамил гӀемер вокьулила. Имам Шамил, имам ХӀамзат, имам Гъази МухӀаммад, дие гӀемер рокьулила. Ва гьанир руги магӀарулаца абула диде. Машалла, цӀакъ лъикӀин абула дица. Диеги вокьулин имам Шамил. Амма дун балагьула, нуж имам Шамил вокьулин абула чи, нуж гӀурусал гӀадин гӀумру гьабулин. Нужеца гьекъезеги гьекъолин, толохӀочонги хьвадулин. Нужер умумал гьединищ рукӀара? Гьединищ вокьулин нужее? Эвет. Вокьулев чиясул гӀадаталда, вокьулев чиясул нухда рукӀизе ккола нилъ. Дица абунани, дие Аллагь вокьулин, дун вижарав, Аллагь дие вокьулин. Нилъеца абунани, Аллагьасул амру цӀунизе ккола, вокьурав чиясул амру цӀунизе ккола. Гъоб цӀуничӀогун, Аллагьасул амруялда дандеги рачӀун, Аллагь кин вокьулев? Аллагь кин вокьулев? Гьеб гьереси горищха? Гьереси. Гьерсида тӀад чӀара чи метер гирун ине вуго гъо. 100 сон, дир эбел 117 сон бана. Ана гъосая рахъалде. 200 сон банаги ине руго. Гьелъие гӀоло, ине бакӀалде хӀадурлъун рукӀизе ккола. Гьани хӀалтӀи гьабизе ккола. ГӀадамазе пайда буги хӀалтӀи гьабизе ккола. Нилъер тӀоцебе, нилъерго магӀарулазе, мадугьалзабазе, тӀолабго дуниялалъул ругел халкъалдаги квер битӀизе ккола нилъеца. Гъол хӀашуда къан ратанани, гъол гъораса рахъизеялъе гӀоло. Мехсар нухда ратанани, гъол квер битӀун, битӀар нухда. Гьадин гвангъараб бакӀ дуниялалде рахъизе ккола. Аллагьасул гӀадлу малъизе ккола. Аллагьасул гӀадлуялда зулму гьечӀо. Аллагьасул гӀадлуялда мекъса жо гьечӀо. Парахат буго. РакӀ парахатав чи, рокьи бугев чи, гӀадамазе кумек гьабулев чи вуго. ГӀадамазе зулму гьабуларо. РакӀ бацӀцӀадав чияс. БитӀар буго. РакӀ унтун буго, гӀайиб гьабуге, гьанчи дица Астагъфирулла, астагъфирулла. Яни, ракӀ бежара дир, яни, дуцаги гьадинан ахӀанаха, дуда кӀалъара гӀадин, дун турказеги кӀалъала, рачӀара дир мадугьал, дир кутубханаялде, чанги-чанги, батӀи-батӀи халкъалъул чагӀи рачӀуна. Гъозеги гьадин кӀалъана, гъол гьадин балагьун чӀола, гьав чи щив щивила, гьав чи щай гьадин кӀалъалел ахӀтӀун-ахӀтӀун. Дир кӀалъай гьадин буго, мугӀрудаса бачӀараб гьури буго, хашибабили Дагъистанаса. ГӀайиб гьабуге. Машалла. Валлагь, амжа, хӀакъикъаталда дун гӀажаиблъана, дун гурони дур кутубханаялде щваравщинав чи гӀажаиблъула, тӀоцебесеб иргалда дуца гьабун бугеб хӀалтӀиялъухъ балагьун. Яни гьеб, гьанже дур бадивги валагьун, дуе рецц-бакъ гьабун веццулев чи дун гуро. Рецц-бакъ дие душиб гьабуларо, дица гьеб жо къабуларо, рецц-бакъ гьаб. Амма лъицаго гьабизе кколеб хӀалтӀи буго. Гьелъ абулев дица, яни гьадагӀан гӀемерал хъварал тӀахьал, данде ракӀарарал нилъерго умумузул рухӀияб ирс букӀа, тарих букӀа. Гьаб кинабго жо хъвазе, къалам кодобе босизе, мун кидал байбихьарав, сунца вачарав, яни пикру кидал бачӀараб, сунца гьелде гьесизавурав? Я, дир эбел-инсуда цӀали лъалароан. ТӀехь цӀализе лъалароан, алфавит лъалароан. Амма гьоркьосан абил эбел дур кутубханаялъул мудур, директор йикӀана. Эбел. Амма гъолда гьикъана газетаби, телевизионалъа. Дуда гьаб цӀализеги лъаларила, кӀудияй. Мун кина директор йигила гьани? Дие тӀухьдул рокьулила. Машалла. Дие гьалъул хӀухьел бокьулила. Умумазул тӀухьдул ругила гьани. Илъи гӀоло ди, дир васаса цадахъ дун гӀодокӀун йигин абулаан гъолъ. Гьанчи дун, эбел-инсуца диде витӀун вукӀайин, цӀогьорлъи гьабугейин, гӀадамазул боцӀиялда берлъогейин, дурго ризкъиялда разилъун вукӀайин, берцина гӀамал-гӀадат цӀунайин. Гъоз гьадинан берцина жал малъана. Амма гьаб мактабалда инагун гьаб рагӀи дие гӀечӀо. Гъора батӀи-батӀи гӀадамазул пикругун данде чӀвана. Гъол данде чӀванахъа, нилъерго тарих лъайзе ккана. Умумазул тарих, адабият, гъоз щиб бицара, дица гъозда кин кӀалъайзе кколе, илъи гӀоло цӀализе байбихьана. Нилъерго тарих, адабият, имамзаби, Дагъистан. Дир кутубхана буго Дагъистаналъул гьаниб буге шубе гӀадинан. Дица харитаби руго рачӀарал лъимаде, Дагъистан малъула, гьадина цо бакӀ буго, гьадина бечеда умумал руго, бечеда нижер адабият буго, кӀудия шагӀирзаби руго, тарихалда цӀар ара гӀилмучаби, кӀудия гӀалимзаби, гьанир руги сиясатазул кӀудияца гъозда жедерго пикру гьикъун, гьикъуле нижер кӀудиял руго. Халкъ гьитӀинаб бугонаниги, гӀура гӀадамал кӀудиял руго. АлхӀамдулиллагь. АлхӀамдулиллагь. Щияб махщелалъул гӀура чагӀи руго нижер гьани. Бечеда. Элъи гӀоло гъоб цӀализе кканаха гьал тӀухьдул данде гьаризелъ, элъи гӀологи дица гьал дагь-дагьккун, дагь-дагьккун таржумаби гьарун, цӀалун, данде бачун, гьадинан цо бечелъи данде бачӀана, алхӀамдулиллагь. АлхӀамдулиллагь. Гьанже ахиралдаги цоги цо кӀиго тӀехь къватӀиб бачӀана хадур, гьаниб гьечӀо гьел тӀахьал, эвед. Цо бачӀана имам Шамилил турун. СагӀид Шамилил? СагӀид Шамилил тӀехь, жугьутӀазул хӀакъалъулъ, филистиналъул хӀакъалъулъ хъвараб. Цоги бачӀана рахӀметли, Аллагьас жиндир мунагьал чураяв ГӀадало ГӀалиевасул гӀумруялъул хӀакъалъа. ГӀумруялъул хӀакъалъулъа «Ишаналда шагӀир» абураб тӀехь, турк мацӀалда дуца хъвараб, алхӀамдулиллагь. Гьанласа хадур Расул тӀехьги бачӀизе буго, иншаллагь рахӀман, Аллагьаса хутӀ-хутӀаразеги кьеги къватӀир рачӀине, хекко рачӀине. Гьанже гьаб бакӀалда бицин бокьилаан, дурги гӀадалулги дандечӀвай кинан букӀараб, кидал нуж рихьарал. Щай дица гьикъулей, щай гурони, дида гӀемер халлъана дуе гӀадало кутакалда цӀикӀкӀун вокьулев вуго. БитӀараб буго. Цо эркенлъи бокьуле, жиндирго улка бокьуле, жиндирго адабият бокьуле, жиндирго мацӀ бокьуле, Дагъистан халкъ бокьуле, умумулан рокьуле, цӀакъ бечеда, берцина, бацӀцӀадаб цо ракӀ батана дида гъосда. ГӀадалул. ГӀадалуда. ЦӀакъ берцина. Дун лъидаго рекъоларев чи вуго. МархӀабайин абула, амма гъосул ракӀ бихьанаха, гъосдаса ракӀ чӀвала, мархӀабайин абула, амма гьадин гъовгун бухьен гьабуларо. Амма ГӀадало гьедин горо. Гьанже ГӀадало дида Дагъистаналда, ватаналъул цо гӀуцӀи букӀана, 1992, 1992-абилеб, 92-абилеб. 92-абилеб соналда дун гъове вачӀун вукӀана. Гъове вачӀиналда цевего дида ГӀадалол цӀар лъалаан. ТӀухьдулги цӀарун рукӀана цо чан, тӀехь батизе захӀмат букӀана гъо магъад. Фотокопия гьабун, Расулил цӀар лъан букӀана. Расулил тӀухьдузулги фотокопия гьабун дица рахчун руго, гъо магъалъ. Цебего, гъосул цӀар лъана, гъосул шигӀраби цӀализеялъе гӀоло. Гьанже гъой вачӀанаха, дица ГӀадалолги ватана, Расул ХӀамзатидаги зияраталде ана, гъосул офисалде. Офисалда дун МуртазагӀалица вачун ана. МуртазагӀали, АхӀмад МуртазагӀалиев. АхӀмад МуртазагӀали дир гьудул вуго. Гьанчи гъосиеги салам букӀаги гьаниса. Гъос дун вачун ана Расулил офисалде. Гьав ила цуда цӀали бокьуле, нилъер гӀадат-гӀамал бокьуле, хъвайзе бокьуле цо гьалмагъ вугин абун лъайзавуна дун гъосда Расулица. Расул гьадин балагьана. Гьав ила метер инав вугила, цо салам кьезе вачӀан. Гьанчийищила дуца гьав вачун вачӀара? Щейила цеве ванче? Цевего щейилав гьанив ванчӀе диде аскӀове. Гъос гьадин, гьаб гӀин буго, гӀиналда жаниб буго гъосул гьаракь дир. Гьа, дица таби гӀодокӀана, цо чайги гьекъана гъосул, гъомахалъ дида кодо машинаги букӀине сураталъул цадахъ рахъизе, гъобги ракӀалъул унти хутӀана. Гьеб махалъ гъосие саламги кьун, ниж рахъун руссана. Амма ГӀадалол тӀухьдул, ГӀадалоги лъайзе бокьана, телефон абун вачӀана, вихьана отелалда. Гьеб махалъ гъолдаса нахъе гъосул тӀухьдулги, ХӀамзатил, Расул ХӀамзатил тӀухьдул, ЦӀадаса ХӀамзатил тӀухьдул дица Туркиялде вачӀинагун дидо цадахъ рачӀана. Гъол цӀаланахъа, гъозие рокьи цудаги цӀикӀкӀана. Цудаги цӀикӀкӀана. Ще, жедерго мацӀ жедерго халкъалъе малъуле, жедерго адабият халкъалъе малъуле, кӀудия чагӀи, кӀудия церехъанал. Элдаса нахъе дида гьав Туркиялда вачӀанаха ГӀадало цудаги лъикӀлъана. Гъосул бацӀцӀада гӀумру, гъосул рокьи, гъосул адабияталда бугеб хурхен, гъварилъи, пикруялъул гъварилъи, Дагъистан бокьулеб хӀал. Амма дида гьанир рачӀарал магӀарулазда гьикъула дуца. Дир Дагъистан цӀаланищин абула, лъаларо. ГӀадалул тӀехь цӀаланищила, цӀаличӀила. Нужеда кин лъалеб аб Дагъистаналъул адабият? Гъол цӀаличӀонани. Гъозул тӀухьдул цӀализе ккола нилъеца. Гъозул гӀумру лъайзе ккола нилъеда. Гъозул церер ругезулги лъайзе ккола. Таирил МухӀаммад, Хъарахъил МухӀаммад, Инхоса ГӀали-ХӀажил, асул-досул, чанги-чанги, аза-азарго чи вуго гъосул, алхӀамдулилла, церер рукӀарал тӀухьдул гьанчи гӀурус хӀарпаца рищузарун руго. ЦӀалулел бокьулев чиясе гъол ратизе бегьула гьанчи. Evet. Ратизе бигьаги руго. Илъе гӀоло гьанчи дицаги гъосул гӀумру гъоба гьанилъ лъанахъа, захӀматаб гӀумру гьабун буго гъос, таби Москвалда цӀалила мехалъ эдебият факультетунде, эмахалъ Дагъистаналда вугев, захӀматал къоял рихьун руго, захӀматал къоялги рукӀун руго гъоб заманалда. Эмахалъ, амма гъо жиндирго битӀара божаралдаса гъосул батӀалъи гьечӀо, божаралда хурхун чӀун чи вуго. Мекъсаялда данде чӀара чи вуго. Гъоб данде чӀанахъаги гъосул чанги дуниялалъул манпагӀат ун буго кодоса. МанпагӀат ун буго. Гъоб манпагӀаталда хадув векертун гьечӀо. АлхӀамдулилла. Гъосул элъи гӀоло бацӀцӀадасул гӀумру буго. Дирго кӀиго цӀоробелал руго, кӀиго цӀоробелал руго, амма цо гьумер буго, цо ракӀ буго. Гьаб ракӀалда жани битӀараги мекъсаги букӀунаро. БитӀаралда аскӀоб мекъса бегьуларо. БакӀ гьечӀо. КӀиго, бакӀ гьечӀо. Гъоб цоя ине ккола гъобаса. Канлъи анаха, гъоб чӀегӀерлъи бачӀуна. Гъоб беччаларе хӀалаха, гъоб ракӀ цӀунизе ккола. РакӀалда жани гӀарац лъезе бегьуларо. ГӀарац дурго кесени букӀайин абе. РакӀалда Аллагьасул рокьи, Аллагьасухъа хӀинкъи, авараг вокьи, Аллагьасул Къуръан бокьи, битӀараб нух бокьи, нилъерго тарих, адабият аб бокьи ракӀалда жани гъоб букӀизе ккола. Гъоб дуца гъолги рахъун гӀарац лъунани, гӀарац, жакъа гӀарац, метер гӀарац, гъоб гӀарац кванайчӀогун хун уна гӀадамал. Эвет, гьеб битӀараб буго. Гьаб дуниялалда хадуб мун векерданани, гьаб дуниял ккозе дуда кӀоларо. Аварагасул рагӀи буго. Нилъее битӀараб нух къваригӀун буго. БитӀараб нух бищейила Аллагьас нужее гьаб дуниялги кьолила, бигьа гьабулила, гьаб дуниялда бугеб гӀумру. Нилъее гьединай кӀудиял шагӀир руго нилъер умумазул, гъол лъазе ккола, гъозул нух буго бацӀцӀадаб. Гьанже мунагьал чураги гьезул, ХӀамзатил Расулилниги лъала. ХӀамзатил Расулие гъоб пачалихъалъул даражаялда хӀукуматац букӀа, гъоз, доза реклам гьабула. Амма гьав ГӀадало, жиндир Аллагьас мунагьал чурав, цо заман букӀана, дун гьитӀинав чи, школалда цӀалулеб мехалъ, авар адабияталъул тӀехьалда гьоркьоса цо, гъоб тӀоцебесеб сентябрь байбихьидал, балагьана, тӀахьал рикьана, тӀамчал гьадин къотӀун руго гьоркьоса нахъе. Яни бичӀчӀичӀо щиб жо къотӀун бугеб, щай къотӀун бугеб, гъобго тӀехьцинги цоги цере рукӀарал цӀалдохъабазул тӀехь бихьидал, цӀакъ интерес ккун букӀана. Дида бихьана гъол Батана, хъван буго цинги ГӀадалул. ГӀадалул кечӀ батаниги, ГӀадалул гӀумру хъвай батаниги, гьеб нахъе къотӀун буго. Щай нахъе къотӀараб? Гъоб заманалъ ГӀадало квешав чийин абун рикӀкӀун вукӀун вугоха хӀукуматалъ. Гьедин бицунебги букӀун, гьедин къисматги ккун, гьанивги ккун вукӀана гьев мунагьал чурав. Буго. Амма, алхӀамдулиллагь, дун гьалдеги цӀакъ вохун вуго. Гьани кканахъаги щуго соналъ гьани гьоболлъун вукӀана гьаб Туркиялда цӀакъ захӀматал къоял, гьаб Уремесалъул гӀамалият, операционги лъугӀана, унтана. Амма гьани Дагъистан беццилагун ана гъосул щуго сон. Дагъистан беццилагун ана. Дагъистаналъул адабият, культур, умумзаби лъайзаралагун ана. Амма дун гьалдаги цӀакъ вохун вуго, Дагъистаналда ругел гӀилму чагӀаца, адабияталъул кӀудияца, чӀахӀияца, тӀоцеве Расул вуго, гъосдаса хадур хъвадарухъабаца. ГӀадалло жедерго ватаналда вачӀайин абун, гъосде хъварал кагътал руго. Дагъистаналъул интеллигенция хъварал кагътал. Интеллигенция вачӀайила, ав нилъер чи вугила, къватӀи хогейин абун, гъосда хурхарал чагӀи руго, алхӀамдулиллагь. Элъие вуго дун гъоздацаги чӀухӀун вуго, алхӀамдулиллагь. Гъо квеша чи вукӀичӀо, амма гъосул пропаганда гьабурал чагӀи квеша чагӀи рукӀана. Гъо битӀарав чи вукӀана. КӀалдиса гъосул чед босе кӀолаан дуда. ГьедигӀан рокьи бугев чи вукӀана, гӀадамал, инсаният бокьулев чи вукӀана. Кутакал бокьулаанила мунагьал чура дие Дагъистан. ХӀатта гьаниб бицунеб рагӀана дида, гьанив Туркиялда гъов вачӀараб мехалъ, цо туркалги, цо батӀиял гӀемерал гӀадамалги данде чӀвараб бакӀалда, кӀалъай букӀун буго мунагьал чурадил. Гьанже гъоб заман букӀинчӀищха битӀун Чачаналъа рагъги бугеб, Чеченистаналъул кинацго бицунеб заман, гьав ГӀадалоца Дагъистанго Дагъистан, Дагъистанго Дагъистан, Дагъистанго Дагъистан бицунила, гьоркьосан рахъун цояц абун буго турказда: «Яв, жодода бичӀчӀулеб гьечӀо гьаб рагъ Дагъистаналдайищ бугеб, Чеченистаналдайищ бугеб?» Гьасда абунила Чеченистан, яв, гьав чияс Дагъистан щайха бицунеб бугеб? ГьедигӀанги Дагъистан бокьулев чи вукӀанила мунагьал чурад. Мунагьал чурад, мунагьал чураги, иншаллагь. Мунагьал чураги, иншаллагь. Аллагьас хӀалал жаналъуб батизабеги, я Аллагь. Гьанже, ЖагӀфар амжа, мун Дагъистаналдаги щванаха, хӀатта рихьана, дуц рихьиз гьаруна суртал, Дагъистаналъул батӀи-батӀиял ракӀал рахъарал, нижер росулъги щун вугоан, гӀемер рихьиз рокьана гьел. Дагъистаналде тӀоцебесеб кин, кидал щварав, кин щварав, кин арав, щай гурони мун гӀадин мугьажирлъиялда ругел гӀадамазда кӀалъалеб мехалъ, дида кидалго бихьул гьадин чиясда кӀалъалеб мехалъ, цо-цоязул бади магӀу хулула. Цо-цоязул унго-унго угьи гӀадин бачӀуна ракӀалдасан, «Агь, Дагъистан», – ин абула гӀадамац, хӀатта дида гьел рихьана Шамалдаги. Цояс абуна, жиндир инсул васигат букӀанила жинде. Инсуц жинде абунила: «Дир вас, дида Дагъистаналъул ракь бихьичӀо, бихьизе хъванги букӀун гьечӀо. Вореги, дуде аманат бугин абунила, Аллагьас дуе изну кьунани мун ракьалде айин, нилъерго ватӀан бихьизейин абун». Гьединаб гъира-шавкъ букӀун жо букӀун ватӀан бихьизе. Кин букӀараб дур тӀоцейис кидал щварав ватӀаналде? Яни тӀоцой гьаб ватӀаналъул гьабураб конгресс букӀана, дуниялалда ругищина магӀарулаб, гьижраялде араб магӀарулабазул цо бутӀа, форум букӀана, гури? Форум букӀана, гъое ахӀун вукӀана. ТӀоцове гъое ана, алхӀамдулиллагь, ва форумалда жаниб лъугӀана, балагьан, Дагъистан тӀоцобе гъоба бихьана. Гьанчи тӀоцове дида дир цӀалара Дагъистанги, гъоба бихьара Дагъистанги батӀияб батана. Дун хаган хутӀана. Дида хаял гьабуна, анищ букӀан дир Дагъистан, умумазул ватан, я кинаб буге? Гьадинан ургъелгун дун Дагъистан самолётаца рещтӀанаха. Валлагьана, диж данделъизе рачӀара магӀарулазул чӀахӀиял дарнакалъул гӀадамал КӀудия цо лълъар буго, ас цо. Дир балагьана, цо лълъар буго гъоза кодо. Цоги кӀудия чед. Гьадин, дун гьадин хаган хутӀана, гьаб щиб жо. Балагьана, лълъар лъуна гъо нилъер гьеяталъул, цере рачӀара, нижеда цадахъ рачӀара чагӀаца. Делегациялъул. Делегацияде лъуна гъоб. Балагьана, гъос цо-цояс гьекъон досие кьола, гьекъон гъосие кьола. Гьаб щиб жо? Гьадинайищ буги Дагъистан? Аллагьу акбар! Дагъистанищ гьаб? Таби нижеца, алхӀамдулиллагь, дун бусурманав вуго, дица гӀаракъи гьекъоларо. АлхӀамдулиллагь. ГӀадамазеги гьекъезе дица, гьекъолел чагӀазеги тейин абула, чунги гъузулги уриме суризабула гъос. Гьелъие гӀоло дица гъолги сахлъизе бокьула. Гьанчи гъодин бихьанаха, дун хаган хутӀана Дагъистаналда. Конгрессалъул хӀалтӀи лъугӀанаха, дун дирго ЧӀикӀаса росулъе ана. КӀудияв имамасул росо маракъ абун букӀана, гъоб росо бихьизе бокьана. Росо бихьизе бокьанаха, гьадинан цо анекдот берда цебе буго дир. Дун хӀамам, тарихияб хӀамамалде ана. Генуб. Генуб. Генуб анаха, гъо чордолел лъималги гъора руго, хӀавуз буго. Цадахъ цо чанги вукӀана дир, гьанчи гъозул цӀаралги абиларин. Балагьана, чӀахӀия чагӀи руго, гъоб цо гъотӀалда гъоркь гӀодокӀун гуро, гӀатӀи-тӀа чӀун руго гьадин. ЦӀулакьудул гъветӀ букӀана. Гьа, гъоба цо гъотӀалда гъоркь гьадин кӀалъала руго чӀахӀия чагӀи, гӀумру бугей чагӀи, дун гӀадин хера чагӀи. Дун хера гуроха, дун 27 соналда вугев чи вуго, алхӀамдулиллагь. Гьанчи ана гъозда аскӀо: «Салам гӀалайкум». «ГӀалайкум салам». Дун Туркияса вачӀана, Туркиялъул магӀарулазул салам буго, хӀурмат буго. Нужеца щиб гьабила буги гьанийин абуна. Гьаб бакӀила росдал годекӀан бугила. Гьа, годекӀан буго. Дица абуна нужее, дун Туркиялда анахъа, магӀардаса лъабго-ункъо чӀалоги къотӀун гьаниб битӀиз бугин дица отобосалъ. Машинаялъ битӀиз бугин. Вообще-ила гьани чӀало гьечӀищила. ЧӀало букӀараани гьани. Нужеца берцина гӀодокӀуле цо бакӀ гьабилаан гьани. ГӀодокӀузе гӀодокӀун. Парахаталда кӀалъайзе, нужерго мацӀги, тарихги, адабият кӀалъазе, цо бакӀ, нуж гӀатӀи-тӀа чӀун кӀалъалароги. Гъовас цояс абуна, гьанчи гьедин берцина бакӀ абунанийила, ал рокъореги унарила, чӀужабаца азаги гӀайиб абулила. Гьедин релъанхъизеги гьаруна. Гьанчи дица гъозде абуна: гьаб ватан нужер буго. Гьаб гену нужер буго. МугӀардаса цо гамачӀ гирун бачӀанани, дуца пикру гьабизе кколин, гъоб гамачӀ щай гирун бачӀара. Гьаб гъветӀ бакъванани, гьаб гъветӀ щай бакъвалар, дуца пикру гьаб. ЦӀад бан гьечӀонани, щай цӀад баларин абун дуца пикру гьабизе кколин. Мун ургъизе кколин, маракъ гьабизе кколин. Дуца гьаб росо берцин гьабизе кколин. Мун хӀалтӀизе кколин. Дица, Туркияса Тайип вачӀун, Путин вачӀун дур гӀодокӀа годекӀан гьабуларо. Дуца гьабизе ккола. БитӀараб буго. Гьа. Ватан гьедина жо буго. Гьан ЧӀикӀаве ана, ЧӀикӀасаги Саид-афандиясул лъайзе бокьана гъов, дун гьоболлъи гьавурав чияс абуна, Аллагьас мунагьал чураги, гъоги хун вугин абун рагӀана, Аллагьас алжаналда ватаги, иншаллагь. ТӀолалго магӀарулал алжаналда ратаги, иншаллагь. Бусурбабиха. ТӀолалго бусурбаби алжаналда ратаги. Алжанги кӀудияб буго, жужахӀги кӀудияб буго. Киналго рачизе кӀола гъозда. Киназего бакӀ гӀолеб кӀолеб бакӀ буго. Амма дие бокьула, киналго магӀарулал алжаналда рукӀайнаби. Иман буге, ислам буге, ислам бокьулел, тарих бокьулел. Дица абуна, гъос абуна, гьанир росда цо кӀудияв вугила, гъосда Саид-афандийин абулила, дуда лъайзе вокьулищила гъо. Щай вокьуларин? Дуда лъалароан гъолда. Лъалароан, дир рагӀун букӀинчӀо. Ана, гъоги кӀалъана, лъана, кӀиго-лъабго нухалъ Туркиялда вачӀана, кидаго дандчӀвана гъогун. Цо нухалъ вачӀанахъаги гъос жиндирго бетӀерасда бахъараб тӀагъур басун дир бетӀералда лъуна. Дуца дитӀа лъечӀоха гъоб тӀагъур. Гьа, дуда бихьичӀо гъоб тӀагъур. Бихьанищ? Дица гъоб бахчун буго, гъоб бакӀал. Бахчун жани гъоб пакетал жани. Пакетал жаниги лъугьун, гьанчи къватӀи бахъун буго, гъоб цӀунун буго. Гьани Шейх Шарафатдинил мурид вукӀана, 180 соналъ хвара, Сибатуллагьин абун. Шейх Шарафатдин чӀаго вугеб махалъ мурид вукӀана. Гъосиеги дун вокьулан гӀемер. Кидаго гьадин сухӀбат гьабулан, тарихияб сухӀбат. Шейх Шарафатдиница гӀумру гьабураб, кин гьабура, щиб гьабура, щив вихьара, щиб кӀалъара. Нужеда щиб бихьаран дица гьикъулан. Гъосида кинавго бицана. Дица абуна, дуца гьаб бицара жо дица хъвайзе бугин. Изну кьура хӀалалда дун кӀалъала вугин абун. Гъос гьадин абулан, гъосги жиндир тӀагъур бахъун дир бетӀералда лъуна. Гьадинан дун бетӀералда тӀагъур лъурав чи вуго. Яни, гъосул сайгъатал ругоха, алхӀамдулиллагь. Машааллагь, машааллагь. Гьанчи Аллагь разилъаги, вацияла ЖагӀфар амжа, гӀезегӀанлъияб гара-чӀвари ккана. Дуца гӀайиб абуге, яни дун ахӀтӀелагун кӀалъана, Дагъистаналъаги гӀенеккулел чагӀаца гӀайиб абугейин абе, рагӀаби цоца жобана, туркмацӀ кӀалъана, гьоркьо-гьоркье жобан хутӀана. Амма гьадагӀан лъалаха гьаб мацӀ, Аллагьас цӀунаги, иншаллагь. Аллагьасе рецц, дуе кӀудияб баркала буго гьеб мацӀ цӀуниялъухъ. Яни дуе кӀудияб баркала буго Дагъистаналъул тарихалъеги, нилъер умумузул ирсалъеги гьадагӀан кӀудияб хъулухъ гьабуралъухъ. Яни гьаб жо жакъа гӀемерав чиясда бичӀчӀулеб жо гуро, мухь гьечӀого, гӀарац кьечӀого, гъурущ кьечӀого вахъинги вахъун, я гьав чиясул, гӀемер чиясда Хасул дир эбелалъулцин хӀалтӀи буго гьалда тӀад. Щай дица цо-цоккун рахъулаан машинаялда, гьадин битӀизабула 100 амач, бакӀаризе, эбелалъги бакӀарана гьаб. Гъолъул квералъул дошибги буго гьалда жани, баракат, алхӀамдулиллагь. АлхӀамдулиллагь. Гьанчи дица «Авар диаспора» абун цо журнал бахъула, цо-цо моцӀал жани, цо-цо нухалъа. Гьа, гьанчи дица Дагъистаналда сайгъатлъун битӀана. Гьале, гьав нилъер Дагъистанаса гьанив вачӀара, мугьажирлъун вачӀара. Гьав цӀар цӀали гьала дуца дир, МухӀаммад Загьид Дагъистани. МухӀаммад Загьидил Дагъистани. Гьанчи гъосул хъвараб бищун ахираталда, гъо суйдараб кӀудияв гӀалимчи, гъосул хъвараб шигӀру буго, Дагъистаналда сайгъатлъун битӀана гьаб. Дун гьадин Дагъистаналъул щиб батанани, адабият, чӀухӀи, бакӀарун, цӀунизе хӀалтӀун, Дагъистангун данде чӀвезабизе къваравун гьедин сайгъат гьабун гьаб бикьана гьаб бакӀал. Гьаб гъосул доши буго. Хъвараб гӀажамалъ хъвараб шигӀру буго. ГӀажамалъ хъвараб шигӀру буго. ЦӀакъ бечедаб цо шигӀру буго. Гьанчи ахиралда гьадин абизинха, нилъер Расулил цо рагӀи буго. Аллагьас рехараги, Аллагь кӀочон тараги заман бачӀугейила нилъере тӀаде. Амин, я Аллагь. Аллагьас рехара магӀарулалги, Аллагь кӀочара магӀарулалги рукӀунгейила. Амин, я Аллагь. Гьесул гьеб рагӀи цӀакъ битӀара, цӀакъ бацӀцӀадаб, цӀакъ берцина цо рагӀи буго, нилъер насихӀат буго, аманат буго. Гьаб кӀочон тезе бегьуларо. Жиндица чанги заманалъ тӀагъур хисанила, гъос абура жо буго. Гьанчи бичӀчӀанила, гъоб тӀагъур хисизе бегьулареб букӀун бугила. АлхӀамдулиллагь, мунагьал чураги, тӀолого нилъер умумазе рахӀмат букӀаги, алжаналда рукӀаги, нилъерги, нилъерго умумалги лъан, гъозул, яни лъай гӀоларо, гъозул гӀумру, бацӀцӀадаб гӀумру, тарих, адабият, нилъее тара ирс лъайзе ккола, аманат лъайзе ккола, гӀадат-гӀамал лъайзе ккола, гъоб цӀунун, бачӀинаб бугин наслуялдеги нилъеца гъоб малъизе ккола. Аллагьас нилъее кумек гьабеги, битӀараб нухда теги. Амин, я Аллагь. Баркалла дуе, иншаллагь. Амин, дудасги Аллагь разилъаги, гӀезегӀан лъикӀаб гара-чӀвари ккана. Аллагь разилъаги, я Аллагь. Гьалеха, магӀарулал, гьадинаб тамашаяб кӀалъай ккана жакъа мугьажирлъиялда вугев магӀарулазул жигарчи ЖагӀпар Барласилгун. Радалидасан къасилъизегӀан кофейнябигун рестораназда гӀодорги чӀун, гӀададе заман биччалел щиб, багьа-багьаяб ретӀун, лъикӀалдаса лъикӀаб машинабазда рекӀун, рихьдае жал гьарулел щиб, машгьурав, цӀакъав чийин вукӀун, миллаталъул рухӀги-махӀги гӀодобе ккезарулел щиб, батӀи-батӀиял гӀадамал руго нилъер миллаталъул. Гьезул цо-цоял цӀакъго гӀакъилаллъун рихьун гьезие цӀар-рецц гьабулелги камулел гьечӀо. Амма цӀар-реццалъе, баркалаялъе ва хӀурматалъе мустахӀикъаздаса ккола жакъа нижер гьобол ЖагӀпар Барлас гӀадинал, нилъерго рухӀияб ирс цӀунулел, гьелда ракӀ унтулел гӀадамал. Аллагьас гӀемер гьареги ЖагӀпар Барлас гӀадал бихьинал нилъер мугӀруздаги мугӀрул тун къватӀибги. Хириял магӀарулал, нижехъ балагьулел, гӀенеккулел, Аллагь нужедаса разилъаги, гьабулебщинаб лъикӀалъе Аллагьас битӀ хъвайги, сапар-сагӀат лъикӀаб бихьаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.